Maipaoras labod Kapampangan. Iting kaya katamong kardinalan siya mapulot anam pamanyubo. Pag-umpisang ko na palis lang ngaldo kayo Itamong Kapampangan, patse pupunta ta ka ring barbero. Tamo pagupit. Pagupit. Nanano tamo. Kadua, patse magtao tamo, mesimut yung kaya katamong pamangan, kaya katamong tao, mesimut, Nano ya? Katlo, itamong Kapampangan, ala tamong hipag, Ding asawa da rin kaya katamong koya, lahipag kaya katamo. Kapat, itamong Kapampangan, patse pupunta ta ka rin mata sa lugal, tamong malulula, makalula yung mata sa lugal para kaya katamo. Yung kalima, yung amano, may bulabog. Yung may bulabog, atin yung mas manaw yun, akatulid kayong Kapampangan. Lalo yung kanam, bistaman dakal na rin kukontra na ako. Tapos, patse, yung prutas, lalako kay balat, O bala mo para ka na ako manong yung balatan. Atin kung aliwang isipan na mas manayon ang katulid ng balatan. Ay kayo? Yung kapito, yung laro, tatagas. Chetan tamo sakyan, nakakita mo ita larong tsukay talalam na ni sakyan, tatagas ita. At yung kabalo, medyo, mangilabot ko, may paya. May paya kaya tagkaluguran ko, may paya? Tayo balo kayong Kapampangan ita? Siguro naman kayong talatong ida rin kaya katamang tayo lugan video, balo yung may paya kayong Kapampangan, Sige, deta na mo. Pakibato nyo lang yung comment section, Bakala salamat. Patse, Kapampangan tamo. Di pa nga Kapampangan tamo. Itami pa nagalog. Di kaya katamong anak, di kaya katamong apo. Tala pa nagalugan, Kapampanganan tala. Si Bayo, dakala salamat, with tamongan.